Nyan, alhamdulillah, santai-santai geutanyoe uroe nyoe jak bloe bajèe barô keu raya. Nyan, muak that ngon Zidan, ah? Ya. Cuba Yatim ka lheueh piléh gohlom? Ya. Alhamdulillah, santai geutanyoe uroe nyoe jak bloe bajèe barô keu raya. Terima kasih kepada ureueng tuha nyang ka bantu geutanyoe. Semoga Allah memudahkan rezeki dan Allah beri. Hai, nah, amin, ya Allah. Dayah gratis semua biaya, alamat dayah Nusa Lu Gada. Uroe raya tabloe bajèe tadi. Nah, uroe nyoe bloe bajèe, alhamdulillah. Ya, insya Allah, ya Allah, dan kuyak kari nyan kalian perjuangan ureueng nyoe jak bloe bajèe uroe raya. Tak boleh 20. Kamu satu juga. Allah mudahkan rezeki dan Allah baik. Amin, ya Allah. Dayah gratis semua biaya, alamat dayah di masa haji, dayah ajak dayah rupiah. Makan lom, makan lom, makan lom. Allahu Akbar muka. Nyan hai demi jak bloe bajèe barô uroe raya. Saboh moto 20. Hai gandeng-gandeng ék beuh. Ji, baru pula saboh moto ni 20. Ya, nyoe ulak. Lagèe bunoe lam duek, lagèe bunoe lam duek, 10 uroe saboh hari. Kalian demi jak bloe bajèe barô uroe raya. Allahu Akbar. Alhamdulillah, uroe nyoe tabloe bajèe geutanyoe untuk uroe raya. Terima kasih banyak kepada ureueng tuha nyang ka bantu tanyoe, semoga Allah memudahkan rezeki dan Allah beri. Ya, amin, ya Allah. Kiban Wahab, peudomboh ka na bajèe. Alhamdulillah. Jakarta, udah berapa? Alhamdulillah. Tabloe bajèe geutanyoe dayah gratis semua biaya. Alamat dayah Nusa Lu Gada, jak dayah 0 rupiah. Bajèe-bajèe uroe raya tabloe, ha, kalau ureueng nyoe. Alhamdulillah cukup tenang. Alhamdulillah, santai-santai geutanyoe uroe nyoe jak bloe bajèe uroe raya. Terima kasih banyak kepada ureueng tuha nyang ka bantu tanyoe. Semoga Allah memudahkan rezeki dan Allah berjaya. Amin ya Allah. Pilih saboh-saboh, luweue saboh, bajèe saboh. Adi, hana woe patah, alhamdulillah. Bèk, bèk. Ya, alhamdulillah, ni kalon. Ya, tarék ukeue lom ni. Alhamdulillah, saboh moto 20. Allah. Ya, laju bèk ilom, bèk ilom, lom. Alhamdulillah, payah duek likot. Nah, tempat duek ilom. Walaupun meusak ék juga. Alhamdulillah. Terima kasih banyak kepada ureueng tuha nyang ka bantu. Semoga Allah mudahkan rezeki dan Allah beri berkah. Amin. Nyoe bajèe uroe raya mandum nyoe, alhamdulillah. Bajèe uroe raya di, alhamdulillah, jroh that. Alhamdulillah, santai-santai geutanyoe bloe bajèe barô uroe raya. Nyang hana woe puasa, alhamdulillah, tabloe bajèe. Terima kasih banyak that kepada ureueng tuha nyang ka bantu tanyoe. Semoga Allah memudahkan rezeki dan Allah beri berkah. Amin, ya Allah. Hai, peue peugah, ah? Ka na bajèe mandum, bah?